Гуыриаты Темболат. Чи у дизайнер, ӕрмдӕсны, сфӕлдыстадон адӕймаг, аивады адӕймаг? Бафӕрсут, ӕз та кӕцӕй зонын. Фӕрсӕм ӕй комкоммӕ, Темболат. Ӕвӕццӕгӕн, дизайнер. Уымӕн ӕмӕ дизайнер алцӕмӕн дӕр хӕстӕг у, алцыдӕр йӕ бон у скӕнын. Ювелиркӕй райдай, хӕдтулгӕтӕй, хӕдтӕхӕгтӕй. Ахуырадмӕ ӕз дӕн инженер-электрик. Тесла дӕм уӕдӕ хӕстӕг у, нӕ? Хӕстӕгдӕр. Дӕ фыццаг къахдзӕфтӕ дизайнмӕ цавӕртӕ уыдысты? Бирӕ цыдӕртӕ ӕвзӕрстон, бирӕ цыдӕртӕ куыстон, нывтӕ дӕр. Махӕ куыддӕр афтӕ рауади. Гуыриатимӕ бахаудтӕн, бафӕндыд мӕ зӕрин гуырдӕй акусын, фенын цы у. Дзы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди уый уыцы куыст. Уый фӕстӕ та Питермӕ ацыдтӕн, уым фӕкуыстон арт-директор, компьютерон дизайн кодтон. Афтӕ куыддӕр уайы. Аивадон процесс ахӕм у. Бадыс ӕмӕ кусыс, цы кусыс, уый дӕр иуӕй-иу хатт нӕ фембарыс. Йӕхи амоны куыст. Йӕхӕдӕг дӕ йӕ уылӕнтыл ахӕссы, нӕ? О, Ирыстоны мӕнӕ компьютертӕ куы фӕзындысты, уӕд-иу ахӕм балхӕдтон мӕхицӕн ӕмӕ райдыдтон ахуыр кӕнын. Ма бирӕ нӕ уыдысты программӕтӕ. Сӕ се хсӕны та уыди мӕнӕ Corel, Photoshop, Illustrator ахӕмтӕ. Ӕмӕ дзы сахуыр кодтон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди ныв кӕнынмӕ. Къухӕй ныв кӕнын афтӕ хорз нӕ зонын, фӕлӕ компьютеры компенсировать скодтон. Дӕ царды кӕцы рӕстӕг бамбӕрстай, ӕз инженер нал дӕн, ӕз дӕн дизайнер? Нӕ уырыссагау Фыццаг курсы. Уайтагъдӕй бамбӕрстон. Фӕлӕ фӕдӕн, цӕмӕй диплом уӕддӕр бахъӕудзӕн. Фӕдӕн, фӕлӕ кусгӕ райдыдтон мӕнӕ Гуриатимӕ бацыдтӕн фыццагдӕр. Алы нывгӕнӕг дӕр йӕхи аивадон ӕвзаг агуры. Ӕз дӕр се хсӕны дӕн ӕмӕ иу хатт кӕмдӕр Цымытийы уыди мӕ гӕсгӕ мӕсыджы дурыл федтон петроглиф. Ахъуыды кодтон, мӕ зӕрдӕмӕ йӕ бавӕрдтон. Дарддӕр та иннӕ хатт уыдтӕн Уӕллагкомы авд дзуары. Йӕ ну, мидӕмӕ бахстон ӕмӕ федтон, уым дӕр цыдӕр нывтӕ уыдысты. Стӕккӕ сты, не сты, нӕ зонын. Фӕлӕ уыцы нывтӕ тынг цымыдисаг уыдысты. Уыдон дӕр мӕ зӕрдӕмӕ бавӕрдтон ӕмӕ Дарддӕр иу ӕвӕццӕгӕн ацыд ӕмӕ разындысты ахӕм персонажтӕ, нывтӕ. Куыд ӕй ӕнкъарыс, цымыдисаг сты адӕмӕн ахӕм хуызы националон дзаумӕттӕ? Сты. Адӕм уарзынц. Ныр ӕй, ныр ӕй бамбӕрстой, мах культурӕ арф культурӕ у. Хорз ныхасӕй зӕронд, фӕлӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы нырыккон ӕвзагӕй конд. Ӕмӕ ӕлхӕнынц уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый ӕвдисӕн у. Ӕлхӕнынц, фӕрсгӕ кӕнынц. Чидӕр мын ныффыста Уӕрӕсейы Сатана дӕр снывкӕ. Ӕз ӕй сныв кодтон, хъуырдарынтӕ скодтон. Уый дӕр исын дзӕбӕх, уый мын нысан кӕны ӕмӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Мах стӕм Дзӕуджыхъӕуы отельтӕй иу ӕрӕджы кӕй сарӕзтой, уым, ӕмӕ нӕ фӕстӕ ис барельеф. Ды дӕр ӕй кодтай порталы нывгӕнджытимӕ, кӕйдӕртимӕ мӕ ныртӕккӕ радзурдзынӕ йӕ истори, кӕимӕ йӕ кодтат, ӕмӕ йӕ хъуыдыгӕнӕг дӕр чи уыди, уый. Махӕн порталмӕ ӕрбацыд заказ мӕнӕ ацы отели хицауӕй, цӕмӕй мах скӕнӕм барельеф ардӕм, ресепшенмӕ. Ӕрмӕст хъуамӕ дзы уа исты нӕхион, националон исты ахӕм хуыз. Фӕлӕ цӕмӕй уа нырыккон. Националон ӕмӕ нырыккон. О, баиу сӕ кодтам, мӕнӕ ахӕм сюжет равзӕрстам, уый кобайнаг фӕрӕттӕ сты. Емӕ мах мӕнӕ барельеф скодтам. Ма цыма дзы зӕгъон. Азтӕй архайдтам ууыл. Ма Цас рӕстӕгыл архайдтат бӕлвырдӕй? Иу ӕртӕ мӕйы кӕнӕ фылдӕр. Ма ацы хъобайнаг фӕрӕтты нывтӕ кӕцӕй райстат? Музеймӕ цыдыстут ӕви интернетӕй? Интернетӕй райстам, о. Чи уыди эскизты автор ӕви иумӕйаг иумӕ стут автортӕ? Мах скодтам иу цалдӕр эскизты. Хицау та равзӕрста мын ацы эскиз. Уыцы эскиз скодта Хӕдзарыгаты Аркадий. Цалӕй куыстат ацы куыстыл? Астӕй. Астӕй. Дӕумӕ гӕсгӕ ацы куыстӕн цы нысан ис? Ома стыр ног отели нӕ бирӕ адӕм кӕм цӕуы, ӕцӕгӕлон адӕм, ома националон куыст? О, цӕмӕй ӕрбацӕуӕг адӕм фӕсарӕнтӕй Уӕрӕсейы кӕцӕйдӕр, цӕмӕй куы бахизой отельмӕ, уайтагъд феной ӕмӕ уыцы атмосферӕ, зӕгъӕм, бамбарой. Нӕ аивад, ома, цахӕм вӕййы. Цӕмӕй йӕ банкъарой, нӕ? О. Ирон аивады тых, афтӕ схонӕм. Куы йӕ скодтат, уӕд уӕхӕдӕг дӕр разы уыдыстут уӕ куыстӕй? Фӕцыди уӕ зӕрдӕмӕ? Уыды, уыды. Тынг ӕппӕлӕм нӕхи мах дӕр. Ну, разӕгъгӕ ахӕм куыст никуы кодтам уый размӕ. Ма махӕн дӕр диссаг уыди, ома куыд скодтам. Фӕлӕ рауади нын, Хуыцауӕн табу. Йӕ масштабтӕм гӕсгӕ уын фыццаг ахӕм куыст ӕви ахӕм заказ? Фыццаджыдӕр о масштаб тынг стыр у, фӕндзай метры фылдӕр квадратный метры. Стӕй та гипсӕй никуы куыстам цахӕм цымӕ ӕмӕ ахӕм стыр гӕбӕзтӕ куыд вӕййынц, сӕхи куыд дарынц. Иу цалдӕр нын нӕ рауади фыццаджыдӕр, фӕлӕ уый фӕстӕ бамбӕрстам. Фӕлындын нӕ? О, ис уым дӕр зӕрфогонцтӕ. Афтӕ, кусгӕ-кусгӕ цыдӕртӕ мах ӕрхъуыды кодтам. Ӕруӕртӕ уыцы ӕрдзы ӕз уынын, ӕвӕццӕгӕн, саг, скифаг саг хуызӕн. О, уый скифаг рон. Рон уыди ӕви цы уыди, ахӕм фӕтӕн. Уырдыгӕй райстам уыцы сюжет, скодтам трафареттӕ ӕмӕ афтӕ фоныл сӕ скодтам. Ма уыцы хъуыды кусгӕ кусын ӕрцыди? О, кӕронӕй. Фыццаджыдӕр фӕрӕттӕ сӕхӕдӕг конд уыдысты. Уый фӕстӕ та фоны кой скодтам. Ӕвӕццӕгӕн кастыстут ӕмӕ хъуыды кодтат, цыдӕр дзы нӕ фаг кӕны, нӕ? О, ну, бӕгънӕг цӕмӕй ма уа, ахӕм цыдӕр рцыди. Куыстай Питер дӕр, цыппар азы куыд загътай, афтӕмӕй уым дизайнеры куыст кодтай. Де сфӕлдыстадон фӕндаджы дын уыцы цыппар азы цы нысан кӕнынц? Куыд аивтай, чи зоны, ӕмӕ ног къӕпхӕнтӕм схызтӕ? Бӕргӕ афтӕ уыди, о, бирӕ цыдӕртӕ базыдтон Питеры, бирӕ ног, ног куыстытӕ, ног зонындзинӕдтӕ дзы базыдтон, ног адӕмтимӕ базонгӕ дӕн. Бирӕ цыдӕр мын радта Питер. Ныфс радта. Питеры бамбӕрстон, цӕмӕй мӕн мӕ зӕрдӕ ис фӕстӕмӕ фездӕхӕн Ирыстонмӕ. Мӕ Ирыстоны кусын дарддӕр. Ӕртӕккӕ ма уыцы фарстмӕ ахиздзыстӕм ногӕй, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕйраг у уыцы хъуыддаг, ӕмӕ Питеры иронау байдыдтай дзурын. Уый ма нӕ фӕбӕлвырд кӕнын дӕр уыцы хъуыддаг. Ну, райдыдтон, зӕгъгӕ, ныр дӕр дзӕбӕх дзурӕг нӕ дӕн, фӕлӕ бамбӕрстон, цӕмӕн мӕ хъӕуы мӕ мадӕлон ӕвзаг Питеры. О. Махуыдтӕй кӕимӕдӕр фембӕлдтӕн метройы. Уый мемӕ райдыдта дзурын иронау. Мӕн, дӕ, мӕн дӕр та бафӕндыд иронау дзурын. Ам мӕ ме мбӕлтты ӕхсӕн иу гыццыл дӕр дзурын райдыдтон. Афтӕ хъуыддаг ацыд. Размӕ, нӕ? О. Фӕбӕлвырдӕй кӕнон телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр. Уымӕй размӕ иронау фылдӕр уырыссагау дзырдтай, нӕ? Фылдӕр, зӕгъгӕ, ӕдзухдӕр уырыссагау дзырдтай. Дӕ бон уыди баззайын Питеры, чи зоны, нӕ? Кӕд дын уыди куыстытӕ, зонгӕ адӕм, уым уӕддӕр бирӕ фылдӕр дизайнертӕ ис, нӕ? Ӕхсӕнад дӕр, сфӕлдыстадон ӕхсӕнад ӕнцондӕр, ӕвӕццӕгӕн, ссарын. О, ӕнӕмӕнг. Фӕлӕ ардӕм ӕрцыдтӕ уӕддӕр ӕмӕ дӕ куыстытӕ дӕр сӕ фылдӕр баст сты ныр националон тематикӕимӕ. Уӕдӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Зам райгуырдтӕн, уый у мӕ ме гъдау, мӕ культурӕ. Хъуамӕ нӕм кусон. Дарддӕр ӕй хъуамӕ хӕссӕм мах, уӕдӕ чи, чи ахӕсдзӕн нӕ, нӕ культурӕ. Фидӕны дӕ размӕ цы нысантӕ ӕвӕрыс, кӕд нӕ бон у дзурын, уыдон тыххӕй уӕд нын фӕбӕлвырд кӕн. Мӕнӕ ӕртӕккӕ Питерӕй ардӕм цӕуы чингуытӕ. Чиныг скодтон. У, йӕхӕдӕг Нарты кадджытӕй райстон иу кадӕг, фӕлӕ ӕз скодтон нывтӕ, иллюстрацитӕ ӕмӕ дизайн. Ӕмӕ мыхуырмӕ бауагътон уыцы чиныг ӕмӕ конд у, цӕуы ардӕм тираж. Ай дын фидӕны, фидӕны уыдзӕн ахӕм хъуыддаг. Цы хоныс дӕ царды стырдӕр нысан? Цӕрын. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цӕрын. Уымӕй фылдӕр ницы агурын.